Шумбратадо, Россия вейке телеканалонь эфирэнь поладсы интервью программась мартонк течи мон Елена Полшкова. Кортамо течи карматано тиринь масторонтень вечкемадо. Важодемадо косо те тевентень алтыть эрьва чи. Тень туртов покш кортамос тердинек войнань ды трудонь подвигень мемориальной музеень важодицянть, Мордовиянь радиосо войнадо ёвтазь аволь весе теварсевксэнь топавтыцянть Татьяна Чиндяйкинань. Шумбратадо, Лена. Шумбратадо, Татьяна Владимировна. Шумбрачи весенень. Музеень важодемасо, минек мемориальной музеень важодемасо основной направлениякс ашти те историянь патриотической наследиянь пропагандась, кода минек масторонть, истя же и Мордовиянь республиканть. Ветяви покш патриотической важодема эйкакштне марто, тонавтницятне марто, студенттнэ марто. Музейсэнть ютавтовить ламо мероприятият, панжовить выставкат. Минек сотрудниктне якить лекцияв школатнева, библиотека, ошонь библиотекатнева. Истя жо ютавтовить музейсэнть эрьва кодат акцият, квест, викторинат, мейле ветявить мужествань урокт, исторической част. Весе сынь алтазь вот патриотической трямо кастомантень. И ведь уже кавто тёжат сисемице иестэ саезь музеесь вейсэ важоди республика прявтонь кедяло консультативной ветеранонь советэнть марто. Проектэнть лангсо люди долга и чести. Те проектонть, те проектэнть коряс ютавтовить мероприятият, панжовить покш выставкат, конатне алтазь минек Мордовиянь республикань содавикс ломатненень. Конатне вот весе эсь эрямост, конатне весе эсь уцяскаст вот максызь Мордовиянь минек республиканть кепетемантень. И минь ёвтнетянок сынст ланга студенттнэнень, школасо тонавтницятненень. И те весе ютавтови минек музейсэ. Тынь уш ёвтыде, кить сынь музеень, музеев тынк сыцятне, те тонавтницят, эйдень кужос сакшныцят. Кода анокстатадо экскурсиянтень? Мельсэ киртядо кодамо иень эйкакштне, ломантне тыненк сыть? Да, и экскурсиясь уставамодо икеле тон васняяк варштат, кие тонеть сась. Эйкакшонь кужонь группась, тонавтницянь группась, студентэнь или уже возрастной группа. Если сась эйкакшонь кужонь группась, то тон больше седе пек вот максат экскурсиясонть истямо материал, конатне невтить вот вещевой материалонть, аволь наруёвтнят Великой и Отечественной войнань историядонть, битватнеде, тон седе ламо акцент теят вещевой материалонть лангс, невтят сыненст эрьва кодат экспозициясто вещатнеде, ёвтнят сынст ланга, сынь седе ламо неить сельмсэ, чем марить пилесэ. Если миненек састь уже школасо тонавтницят, студент, то седе ламо тон уже ёвтнят и не Отечественной войнань историядонть, ёвтнят битватнеде. А если састь уже возрастной сыре ломать, то битватнене ланга кортамотнеде башка, тон добоват эрьва битвастень откертни ланга ёвтнематнеде, сынст подвигдест, сынст эрямо кидест войнадо мейле. Вот, весе истя тееви. Нама, сыцятнень пельде максовить ламо кевкстемат. Вот тынк эрямосто, тынк важодемасто, кодамо ульнесь сехте истямо мельстуиця кевкстемась, кода тынк койсэ? Течинь чись вот ашти мельсэнь кевкстемась, зярдо мон сынь мемориальной музейсэ, а икелев мон важодинь Полежаев лемсэ музейсэ. Сынь мемориальной музейсэ экскурсиянть уже тея эсень коряс сая экскурсиянть, да. Максыя уже комиссиянтень те экскурсиянть и карминь ветямо васенце экскурсията. Васняяк путтадызь вишка эйкакштне марто экскурсияс, мейле уш тонавтницятне марто, мейле студенттнэ марто и седе тов. Вот састь эйкакш школасто, наверное, зняро-бути экскурсият уже ветинь. Састь тонавтницят, ветян экскурсия, значит, пачкодинек Сталинград ошонь кис тюрематнес разделстень, ютынек, дальше ютатанок. А эрьва экскурсиядонть икеле тон сыцятненень мерят, что кевкстематне максовить экскурсиянь прядомадо мейле. Если тынь кармить улеме кевкстемат, то экскурсиясь прядови, пожалуйста, максодо хоть кодат кевкстемат. Эйкакшось вадрясто ванызе Сталинград ошонь коряс разделэнть и вишка витринастонть мусь кевпоколь. Неизе кевпоколенть и монь кевкстни. Вот, Татьяна Владимировна, а вот то Сталинград битвань витринасонть ули кевпоколь. А мезе кода те кинь кевпоколесь? Кевпоколь? Мон абунгадынь. Савсь молемс экспозициянь отделэнь важодицятненень, мейле молинь фондс, таргинек весе Чернышев ушманонть фондонзо, тосто сонзэ биографиянзо, вот, и биографиясо ёвтневи, что те кевпоколесь сонзэ ванстызе эрямонзо, пулясь понгсь те кевпоколентень, а сонензэ эзь пачкодть, и сон те кевпоколенть мейле Сталинград ошонь кис тюрематнеде мельга скось эсь мартонзо кандтнесь войнань перть, туизе мекев тев эсензэ кудос войнадо мейле и кирдсь те шкамс, пока вот зярдо уш минек музейс панжовсь, сон эсензэ материалонзо марто кандызе минек музейс те кевпоколенть. Бути пачкодинек тенень истямо кевкстема, максан, кода пурнавить музеень фондтнэ, пештявить? Ну, музеень фондтнэ кода пештявить? Вот, минь содат, минь содылинек ламо Ине Отечественной войнань ветерант, якилинек сыненст кудос, кортылинек мартост икелев, чтобы вот сынь эсь весе материалтнэнь максовлизь мейле музейсэ. Зярдо сынь тусть эрямосто, кудораськень ломантне не материалтнэнь сынст весе кандызе миненек, минек фондс, музейс. Истя же сыть ламо ломанть, кинь эсест родноест, близкоест ютасть Ине Отечественной войнань пачка, и сынь кандыть те материалтнэнь, мерить, вот истя, истя минек улить материалт, ков сынст теемс, минь мертянок кандыть минянек. Кандыть минянек музейс, тестэ сынь ковгак а ёмить, тестэ минь карматанок сынст невтеме выставкасо, минь карматанок ёвклеме эйсэст, если сынь а понгить экспозицияс, то сынь обязательно ютыть выставкатнень пачк. А кода пурнавить экспозициятне? Кодамо тематикань коряс, кода тынь эйсэст пурнатано? Ну, экспозициясь пурнави, конечно же, тематикань коряс. Эрьва битванть эсензэ экспозициязо, эрьва битванть эсензэ участникензэ. И вот сынь весе пурнавить истя, темань коряс, Курской битвась эсензэ, а Сталинград ошонь кис тюрематнесэ эсензэ экспозициясь, Афганистанонь эсензэ экспозициясь, Чечнясо вот боевой конфликт войнасто эсензэ экспозициязо, весе, весе, весе темань коряс, весе экспозициясь пурнави темань коряс. Татьяна Владимировна, экскурсиядо башка тынк музейсэ келей важодема ютавтови од ломантнень марто, зярдо тынь сынст пурнавсынк вейс и содавтсынк кодамояк содавикс ломань марто. Вот кить неть ломантне, кода сынст марто теевтядо содавиксэкс, кода тердьсынк, кодамо тема сынь кортыть? Весе минек мероприятиятне алтазь те темантень или лия темантень. Если темась алтазь Ине Отечественной войнань тюрематнесэ, икеле минь тердтнилинек ветерантнэнь. Ней ветерантнэ весе тукшность уже эрямостонть, сындест лиядсть овсе аламо. Минь сынст, конечно, а токшетянок, сынь эрявить эсест кудораськенень, сынст пек ванстыть. Сынст эрямо кист эряви седе поладомс, поладомс, да. И минь тердтнетянок ней уже не мероприятиятнес, не вастоматнес, уже войнань эйкакштнень. Если минек мероприятиясь алтазь Афганистанс войнастень, минь тердтяно уже боевой братствасто. Если Чечня, Афганистан, боевой братствасто, не войнань участниктнень, сынь ёвтнить эсь боевой кидест, эсь важодемадост тоже ней. Еще тердтнетянок минь ветерантнэнь, вооруженной виень ветерантнэнь. Сынь минек республикасонть ламо эйстэдест, вот сынст минь тердтнетянок, сынь ёвтнить истя же эсь важодемаст ланга, боевой кист ланга. Если Чернобыльнень темась алтазь, то минь тердтяно уже Чернобыльской авариянь ликвидатортнэнь. Вот истя каждой мероприятияс тердтяно эсест участникть. 25 иень перть, важодемань иетнень перть, нама, тынськак содавиде, теевиде содавиксэкс, содавикс ломань марто масторонок келес истя меремс. Кить сынь ледстинк? Да, карминек содавиксэкс ламо содавикс ломань марто минек масторонь келес те истят ломатне, кода Михаил Петрович Девятаевень, кудораськень ломатне те цёразо сонзэ Александр Михайлович Девятаев. Сон сеедестэ сакшны минек музейс, ютавтовить минек музейсэ вастовомат, тонавтницятне, студенттнэ марто, вот сонзэ марто сон ёвтни эсь тетянзо боевой киде, эсь тетянзо эрямодо уже войнадо мейле, мейле содавиксэкс теевинек генералонть марто Юрий Сапунов генералонть марто сон Орданьбуестэ шачозь. И кайсь тосо вот минек музейсэ ютась вастовома сонзэ марто. Те вастовоманть ютксто ютась презентация сонзэ книганзо «Этапы большого пути». Вот истямо покш ломань марто карминек содавиксэкс. Мейле содавиксэкс минь карминек Николай Тимофеевич Антошкин генералонть марто, ней уже сон арась тусь эрямостонть. Эрьва вастомсто сон ускиль маронзо экспонат, кодамояк музейс обязательно уски экспонат. Минек фондось свал сон пештилизе од экспонатсо. Из чавонь кить сон нардояк эзь сакшно минек музейсэ. Мейле карминь содавиксэкс истямо вадря, истямо чевте, истямо валдо тетерява марто летчик-испытатель Марина Лаврентьевна Попович. Кода лембестэ, кода чевтестэ ютыльть не вастовоматне сонзэ марто. А марявиль шкась. Сон миненек ёвтни эсензэ ланга, эсензэ важодема кинзэ коряс, эсензэ эрямо кинзэ коряс ёвтни. И вот часось, омбоцесь ютыть овсе амарявикстэ, амарявикстэ, кода амарясыть, кода сын ютыть. Истя бойкасто прядуиль те вастовомась, а еще охота ли охота сонзэ кулсоломс. Татьяна Владимировна, кавто тёжа 23 иесь кодамокс ульнесь мемориальной музеенть туртов? Кодат покш тевть ютавтозельть тосо? Кавто тёжа 23 иесь мемориальной музеенть туртов ютась важодемасо, кода и весе лия иетне. Те иестэнть минь ютавтынек покш мероприятият, конатне ульнесть алтазь 80 иетнес, например, Сталинградской битвантень топодсь 80 иеть, мейле Курской битвантень покш мероприятият, циклат, мероприятиянь циклат даже ютасть, вот тоже топодсть 80 иеть. Мейле Днепролеенть форсированиянтень топодсть 80 иеть. Операция «Искра», Ленинград ошонь блокадань сеземантень тоже топодекшность 80 иеть. Не весе мероприятиятне, циклатне, мероприятиянь циклатне ульнесть ютавтозь минек музейсэнть. Ульнесь алтазь и ютавтозь покш мероприятие, кона ульнесь алтазь минек маршалонтень, конанень топодсть сядо иеть Сергей Федорович Ахрамеевнень. Вот тоже проектэнь, проектэнь коряс «Люди долга и чести» ульнесь анокстазь покш выставка, и ютась те выставканть панжомась те проектэнть коряс. И истя же ютасть акцият, конатне ульнесть алтазь памятень ды ризксэнь чинтень. Ульнесь ютавтозь покш изнямонь диктант минек музейсэ. Ютась истя же акция, конась ульнесь алтазь Отечество героень чинтень. Вот истят покш акцият, покш мероприятият, выставкань панжовомат, кода и свал. Истя и ютась минек и те вот кавто тёжа 23 иесь важодемасо. Тынк музеесь социальной сетнесэ важодемасо ашти васенцетнень ютксо. Эрьва чи путтадо те чинтень алтазь кодат-как датат. Бути мероприятиясь ютась, истя жо путтадо. Икелепелев те важодемась поладови или паряк од мельсэ мезеяк карми? Нет, те икелепелевгак те важодемась поладови. Нень социальной сетне сетневтеме кодаяк сынтеме старайся. Обязательно эрьва мероприятиясь, выставкань панжовомась, эрьва акциясь, исторической часось, весе ютыть социальной сетнень пачк. Социальной сетнесэ минек еще топавтови солдат газетань материалтнэ тоже весе социальной сетьсэ. Каждой ковсто лиси те газетась солдат. Мейле социальной сетьсэ ютыть проектнэ. Те иестэнть минек отделэнь важодицясь, минек коллеганок Людмила Александровна изнясь президентской грантонь проект, конась алтазь учительтненень, конатне ютасть Ине Отечественной войнань толонь пачк. Мейле учительтненень, конатне важодсть тесэ тылсэ, минек Республика Мордовиясо. Мейле учительтненень, конатне войнадо мельга састь фронтнэстэ ды таго поладызь эсь уцяскаст минек Мордовиянь школатнесэ важодемасонть. Тонавтсть минек Мордовиянь эйкакштнень и грамотас, и арифметикас, и историяс, и карми социальной сетьсэ ютамо конкурс, конась алтазь те проектэнтень. Эти конкурссонть могут участвовать эрьва тонавтницясь, школасо тонавтницясь, студентэсь, весе могут участвовать те конкурссонть. Сон весе материалтнэ минек мемориальной музеень страницасонть. Татьяна Владимировна, ламот минек ваныцятне содыть, што радиосо, Мордовиянь радиосо, кото иень перть лиси те арсевкс, кона сюлмазь мемориальной музеенть ютксо и Мордовиянь ГТРК-нть ютксо. Войнадо ёвтазь аволь весе тынь сонзэ ветиця. И сакшнотадо миненек ковскавксть, лиясто седе сеедьстэ. Кода моли анокстамось вот неть передачатненень? Васня мон карминь анокстамо передачатнень, конатне алтазь ульнесть тюрематнес. Ведь Сталинград ошонь кис тюремантень, Ленинград ошонь кис тюрематнес, Курской дугань вот тюрематнес, да. И весь, а мейле, мейле кода-бути мон арсезевинь, а месь ансяк тюрематнес. А не тюрематнень пачк няро ютасть минек земляконок, няро минек уроженецть ютасть, а сындест мезть бу а кортамс. Мон васняяк карминь сайнеме эсенек сотрудниктнень статьятнень и карминь сынст эрзянь кельсэ ютавтомо. Мейле монь кедь алов понгсть книга «Геройская быль», косо сёрмадозь весе минек Советской Союзонь героень биографиятне. Не то что биографиятне, а сындест очерк. Васня карминь сех вечкевикснэнь эрзянь кельс ютавтомо, а мейле думан, а мись ансяк вечкевикснэнь, те вот монень вечкевсь, да? А лиянень лия вечкеви? Эряви эрьвась ютавтомс, эрьвась ютавтом и эрьвась ланга эряви ёвтамс. И ней мон уже важодян те вот книганть марто, мон уже тосто саян, не очеркнесэ ютавтан. Мейле ули еще книга монь кедьсэ, конась алтазь Слава орденэнь кавалертнэнень, сынст ланга карматано кортамо седе тов. И минек фондсо очень, очень, очень ламо, пек ламо биографият, конатне тоже пек интереснойть, конатне минек земляконок ланга. И важодемась еще карми ютамо, пока мон важодян мемориальный музейс, мон истя арсян, если тынк меленк а моли, то минь карматанок и дальше важодеме те проектэнть лангсо. Карматано, мекс минек улить ламо кунсолыцят, конатне паро мельсэ свал кунсолыть передачанк. Татьяна Владимировна, мезе икелепелев арси теемс музеесь, кодамо тев топавтомс? Неень шкасто минек музеенть икелев путозь задача пурнамс Саранск ошонь чачозетнеде Ине Отечественной войнань пачк, конатне ютазь, весе пурнамс материалтнэнь электронной книгас. Те задачась покштояк покш, и те задачась эряви топавтомс минянек кавксоньгемень изнямонь чинь кавксоньгемень иень топодемантень. Вот истямо покш задача путозь минек музеенть икелев, и те задачась минек коллективенть туртов эряви топавтомс. Топавтомо карми ансяк коллективесь или кармить лия организациятнестэ кодат-как лездыцят? Лия музейтнестэ, архивстэ? Но минь важодтянок, карматанок важодеме и военкомат марто, и архив марто. Те задачась путозь вот весе, наверное, культурной учреждениятне икелев. Но основной задачась вот путозь минек музеенть икелев. Эрьва иень прядовомсто минек Мордовия Республикань прявтось кази истя меремс музеень сехте вадря важодицятнень. Ютазь иестэ истямо казнесь максозель тыненк. Вот мезе те казнесь тынк эрямосо? Те покш, покш важодема. Покштояк покш важодема. Эрьва казнесь ведь максови важодемань кис. Вот те казнесь как раз важодемась те важодемась кис, конань мон ёвтавтан, те проектсэнть войнадо ёвтазь аволь весе. И тесэ, конечно же, еще и те совась, что уже мон важодян музейсэнть 25 иеть. Татьяна Владимировна, сюкпря те кортамонть кис. Ваныцянок туртов, кунсолыцянок туртов ледстяса патриотизмань кастомадо, важодемадо, косо те тевентень алтыть эрьва чи, кортынек, войнань ды трудонь подвигень мемориальной музеень важодицянть, минек сюжетэнть сеедьстэнь откеренть. Мордовиянь радиосо войнадо ёвтазь аволь весе теварсевксэнь топавтыцянть Татьяна Владимировна Чиндяйкина марто. Од вастовомас.